Tơ anŭn mơ̆n wơ̆t ƀing tơ ƀôn lan sang khăp ing, tơ ayŏng adơi kơmơi Y Thanh, čê tơlơi yet lĕ mơ̆ng bưp, tơ ayŏng adơi kơmơi tơlơi yet lĕ kơ bruă, kơ tơlơi truh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, tơ ayŏng adơi kơmơi yua dah mơi hmâo tơlơi giăm truh, abih bang ană ƀôn sang tơ čang rơmang giăm truh hrơi anai lĕ. Dŏ dŭm pluh hrơi dơ̆ng, truh hrơi Noel, hrơi 12, anai lĕ kŏ blan laih. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơ̆ng tơlơi rŭng mơ̆ng thŭn 2023 anai ƀă ñu. Yua lĕ. Tơlơi rŭng anai tui ih ƀuh lĕ anŭn kơnuk kơna Yuan ñu áp đặt ană ƀôn sang ta, tui ră anai ta ƀuh ñu lĕ truy nã. Truy nã Y Quynh yơh. Cầm đầu vì công lý anai yơh. Yua lĕ. Tơlơi ñu iâu truy nã, tơlơi khủng bố. Tui hăng ih phân tích, dây nghĩa dây từ hiư̆m pă tui ih thâo lĕ, tơlơi khủng bố anai. Tui si kâo ƀuh tơlơi anai anŭn, kơnuk kơna cộng sản ñu cáo buộc Y Quynh ih. Laih lu mơnuih mơ̆ng Canada. Snăn tơdah drei ƀuh hŏ, tơdah čang lač mơnuih ƀơi Việt Nam dih. Ñu čang djŏ hĕ ƀiă kơ tơlơi ñu pia. Jing nao mơnah blah. Ƀing Y Quynh guah tơ anai, tlam tơ anai, guah tơ anai, mơ̆ djŏ ôh. Mă bruă lĕ sai ƀơ̆ng ñăm ƀơ̆ng, mă bruă lĕ ñu mă bruă mưn, thuê sang, thậm chí drei ăt msĕ mơh. Yơh. Ƀiădah kơ gŭ tơ anŭn lĕ si ngă, khủng bố lĕ. Ñu mơ̆ djŏ yơh. Snăn yơh jing kơ tơlơi kơnuk kơna. Rĭ huă pơ sang. Cộng sản Việt Nam, ñu cáo buộc msĕ snăn, ñu mơ̆ hmâo tơlơi găl ôh, mơ̆ tơlơi djŏ ôh kâo ƀuh. Yua ya ngă, jing ñu pia mơ̆ hmâo thực tế ôh wa. Không những gơ̆ ôh, mơnuih mơkăn ăt msĕ mơh. Tơdah ñu pia ñu cáo buộc ñu ngă gơ̆. Ti tluôn ngày 11 tháng 6. Ñu čang găl yơh. Găl yơh. Čang djŏ yơh, wăt tơdah mơ̆ djŏ tŭ mơ̆ sĭt tŭ mơh. Ñu pia pruĕ ñu laih. Ih lăng anai, dơ̆ng mơ̆ng mlan 6 hlŏng truh ră anai anŭn. Hơdôm. 6 mlan lĕ mơh gơ̆. 6 mlan lĕ. 4 mlan lĕ mơh anai, mlan 11. Mlan 12, 6 mlan lĕ mơh. Snăn yơh, či jang tơlơi anŭn kâo ƀuh, mơ̆ mơ̆ sĭt ôh, dŏ luar. Ya ngă ñu ƀu ih mŭt kơ Y Quynh, ñu pia sáng lập viên người Thượng đứng lên vì công lý. Y Quynh anai yơh hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế, ñu khăng lač snăn lah. Jing drei ƀuh čang djŏ, dah ñu lač snăn djŏ, kâo công nhận. Ya ngă, ñu čăm biêng thiêng kơnua ƀôn sang tơ ƀôn ñăm tă. Ñu msĕ si hruê mdih, ñu nao ngă jhat tơ ƀôn Jur Nia, ngày 20 tháng 11. Ih ƀuh yơh. Snăn phung hmei, laih anŭn lu kâo ƀuh trang mạng Y Quynh đăng. Brei phung djuai ana drei găp djuai drei tơ anai čih bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc dŏ anŭn djŏ. Jing laih arăng ƀuh kơ tơlơi anŭn thực tế ñu đàn áp tôn giáo, thực tế ñu mă lŏn ala djuh, thực tế kơ tơlơi ñu čĭ siu săn. Djŏ laih hạ uy tín ñu kâo công nhận. Ƀiădah dŏ anai lĕ, si ngă khủng bố ñu lač. Ƀu khủng bố anai lĕ jing tơdah ñu djă phao nao mơnah blah đích thân ñu pô ti xã Ea Tiêu Ea Ktur. Ok, djŏ. Anai kâo ƀuh mơ̆ djŏ yơh. Anŭn jing ñu ngă anai lĕ. Ñu plĕ kơđi anai lĕ, ñu čang ảnh hưởng dŏ nhóm công lý anŭn. Brei hủy hoại hạ uy tín Y Quynh ñu lâo. Laih đuaĭ nao hlơi pô ti dlông ƀu thâo ôh. Djep jing blah. Jing aduôn ai arăng thâo lăp ôh ti djep ñu čang snăn. Ƀiădah lĕ, drei ƀuh lĕ mơh. Si ngă ih ƀuh kâo, drei ƀuh. Kơnuk kơna cộng sản anai. Arăng thâo yơh mơneč ñu. Drei ƀuh laih, hruê 22 mlan 6 anai. Hruê 24 mlan 7. Si Mi lač kơ ñu. Mơ̆ djŏ khủng bố ôh Mi lač. Ih ƀuh yơh. Laih hruê 24 mlan 7 mơ̆ng anai phơ lĕ lač. Ta lâo lač ti čar Mi dih. Snăn ya ngă arăng lač snăn. Jing arăng ƀuh laih dŏ Yuan tŭ juă Đêga drei. Mă lŏn drei, mă pưh mă yuh drei, krư̆ đăl drei đaŏ Aê Diê ñu mơ̆ hmâo tơlơi găl ôh. Ƀing drei dê, drei ƀuh ñu pia hlăm dŏ các nước trên thế giới anŭn nước arăng văn minh. Ih lăng čar Mi dih lah. Mi mơ̆ djŏ tơ anŭn ôh čar ñu, aduôn ai ñu Anh. Ñu di cư sang Mi, lŏn Mi anai lĕ lŏn Anh Diăng gơ̆. Ih ƀuh yơh, ñu dŏ. Thụy Điển yơh. Anh Diăng, djŏ phung dŏ, djŏ Thụy Điển, phung dŏ da đỏ anai wa yơh. Anh Diăng. Snăn yơh, si ngă ñu kual hĕ, čual hĕ anôk gơ̆. Ñu brei đa anai anôk gơ̆. Ti anôk gơ̆ čang yơh, đơ lŏn 100 hecta, 1000 hecta đa, sa boh tỉnh yơh, ñu brei kơ dŏ kơ anai kơ dê, gao anai kơ ñu jing. Ñu ngă anai lĕ ñu phục vụ kơ digơ̆ mơh. Tơdah digơ̆ čang sang ñu brei sang. Čang êdeh brei êdeh. Čang bir brei bir, čang nhậu brei nhậu. Mơ̆ hmâo tuah alo, anŭn răm pŭ kơ mơnuih pô lăn. Năng điện đóm anai dih, free jih mơtam yơh. Jing lŏn gơ̆ ñu dŏ laih. Snăn jing tơlơi anŭn jing drei ƀuh, drei hŏng Yuan, mơ̆ hmâo djŏ snăn ôh. Lŏn drei, drei ngă sang čăm hĕ sang drei ƀuh, tơ ƀuh anai măt. Čăm hĕ čuk hĕ mă êdeh tơ ƀuh lĕ. Lŏn drei đaŏ Aê Diê mă krư̆ hĕ drei, phản động, Fulro, ƀuh yơh. Đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, sĭt thâo jing snăn yơh. Drei ƀuh jih jang kơnuk kơna Yuăn klin kâo ƀuh, đơ kâo ƀuh ƀu djơ̆. Snăn tơdah čang lač, dŏ sĕ si kâo lač kơ nuê. Y Quynh hạ uy tín ñu djơ̆. Kăn djơ̆ leh mơ̆, djơ̆ leh năng leh, ñu bi mdjiê drei. Ñu kăm gah đaŏ Aê Diê, digơ̆ thâo bĭt anôk báo cáo, čang bi quốc tế lên án, čang bi quốc tế hạ uy tín ñu, čang quốc tế suaih hla kơ ñu, suôt ñu đuaĭ kơ bưi, dlưh ñu, mă wĭt lăn ala drei, snăn kâo čang, djơ̆ leh. Msĕ snăn wa ñu. Bơni ih lu, abih bang met wa, ih nao ƀuôn sang ih hmư̆ leh, dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi yăl dliê kơ tơlơi ñu lĕ khủng bố. Tui kâo ƀuh anai tơlơi khủng bố, tơ ñu kơ khủng bố drei. Tơ ñu. Ñu mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn khủng bố. Tơ kâo pô dah kâo dŏ Việt Nam dih, tơ kâo pô dŏ lăn čar tơpơngưn, kâo pô leh nao pơnah Yuăn lah. Djơ̆ leh. Lui kĕt dơ̆ng. Djơ̆ leh. Leh kâo khủng bố kâo anai. Djơ̆ leh. Khă dah lĕ Mi tŭ quốc tế, tơ ñu lĕ ŏng khủng bố. Brơi Mi anai dŏ leh ƀă Tây Nguyên anai năm. Tui mơ̆ hă Yuăn. Bơni ta ñu mă anai, pô ană biă ta ñu pơjing anai yơh. Lah. Tui mơ̆ hă. Lăn ala jih, mă pô mjing kơ hlŭn. Lah. Leh anai pô đaŏ Aê Diê krư̆ đăl, ñu dưi krơ̆ng mơ̆ ñu dưi čiu mơ̆ hă. Anai lah luật quốc tế, ñu hmâo leh luật quốc tế. Luật quốc tế hă anai. Yuăn yua, Yuăn ñu lĕ mơ̆n anai. Ñu lĕ yua giặc lên nhà, lên nhà ñu lĕ. Bây giờ phải đánh ñu lĕ. Giặc đến nhà, đàn bà cũng đánh. Cũng đánh. Bơ anai luật quốc tế kơ kai mơ̆n. Ndơi ih nao sang ndơi, kâo nao sang ih lah. Kâo taih ih, ih pơdjai kâo tơ mơ̆n nua. Mơ̆n nua. Pơ ñu mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơtai nao mă lŏn ala djai sang anôk ta pơtai djai. Mơ̆n nua lah. Mơ̆n nua. Ƀu hmâo khủng bố ôh. Lŏn ala ƀuôn sang brơi ih thâo kơjăp. Ñŭt ñu kơ dlô rơmah Yuăn anai. Ih tui yơh. Dlăng yơh khủng bố. Mơ̆ ră lĕ groh, dơ groh pô či djai tha leh. Dŏ mơ̆ lĕ mơ̆ lĕ khủng bố, đa khủng bố, dŏ ƀơ̆ng eh Yuăn hă. Kâo tŏh mĭ mai kơ. Anai kâo iâu, ƀu mă mai, anai kâo gửi tin nhắn ñu leh rơmah Yuăn. Plei Thái krư̆ hrŏm ƀing mơi hlâo năm ha thâo klô lah. Kâo pih yơh anai trŏ Muya dơ̆ng anai. Muya. Muya dơ̆ng. Ƀuh ră đăng tui ñu dŭm biă min čem ñu kâo ƀu thâo. Anai yua kơ gih kâo truh pơ Mi kâo tui nơngui pơ ñu mơ̆n. Tui nơngui hiư̆m kâo lĕ kơ ñu brơi čuh rơmô kâo. Tơ anŭn, dah čuh rơmô anŭn kâo brơi ană plei pla anŭn ƀơ̆ng rơmô ñu pơ plei dih. Ƀơ̆ng bia. Ƀơ̆ng bia. Anŭn mĕt wa pap ñe kơ mơi ruă ruê anŭn mĕt wa mơi hiăp tơlơi Jrai, yua dah mơi ƀuh lŏm ta kơ ană ƀuôn sang ta pơčut dơ̆ng ta. Ñŭt ñu hă anai ƀing mă bruă kơnuk kơna Yuăn anai yơh anai, pơñik dơ̆ng ta. Arăng lĕ khủng bố tui ñu khủng bố mă, arăng lĕ Đêga, Đêga tui. Si ngă Đêga, si ngă khủng bố, ñu ƀu pơñen ôh. Bơnai ñu arăng mă đĭ, bơnai ñu lĕ dŏ djơ̆ mơ̆ ñu lĕ. Lah. Mĭ ñu arăng djai, hĭ ama ñu arăng krư̆ ñu dŏ lĕ djơ̆ mơ̆. Yua dah dlô tơ ñu anŭn. Mơ̆ng lĕ đaŏ anŭn, mơ̆ng lĕ ƀing đaŏ, kơ kai mă đaŏ mŭt tơ Yuăn anai, soh yơh ta ngă, ta kơnơ̆ng đaŏ yơh ñu lĕ. Si ngă tơlơi đaŏ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ hă? Tơlơi đaŏ lĕ, ƀuh Ơi Adai laĭ, tơdah ih mơ̆ hmâo tơlơi bi dah, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ djai, ƀuh yơh. Ya tơlơi ih đaŏ, ih đaŏ, ih khôn Ơi Adai lĕ, ƀuh yơh. Phung đaŏ, phung ană yang hrui. Phung đaŏ, phung ană tơlơi mơngač, phung đaŏ, phung hra kơ lŏn ala. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, đaŏ phung khôn, phung thông minh, arăng ƀu dưi tŭ juă. Bơ anai đaŏ yơh, đaŏ yơh, đaŏ yơh, ya tơlơi ih đaŏ. Ƀu thâo. Ơ yơh, arăng čang tŭ juă, arăng čang pơdjai tui sĕt čang ngă. Ƀu dưi ôh, yua snăn phung đaŏ phung khôn. Yua anŭn arăng brơi Ơi Adai laĭ, mơneč sĕ la dŏ sem găm. Drei dưi wĭt lač kơ tơlơi ñu tŭ juă. Drei dưi wĭt lač kơ tơlơi ñu bi mdjiê drei. Ƀuh yơh. Arăng brơi laih tơlơi mĭn kơ drei. Ƀiădah ƀĭt drei sa đaŏ đôč. Mơ̆ djơ̆ đaŏ ôh. Anŭn anai jing sa tơlơi drei ƀuh mơ̆ djơ̆ ôh. Ƀiădah lĕ ih đaŏ đôč, ih dŏ nanao sĕ drei tŭm lač lĕ lu blư̆ lĕ kơnơ̆ng đaŏ sa đaŏ yơh mơ̆ dưi ngă đĭ čar. Dah kơ anŭn ih dŏ kơ sang dih yơh. Ih đaŏ kơ Yuăn anai nao kơ Yuăn dih yơh. Nao kơ Hà Nội dih yơh. Sang ta brơi arăng mơ̆, lŏn ta brơi arăng mơ̆. Ană čô ta brơi arăng mơ̆. Pơdjai čar rông rông ƀuh yơh. Anŭn anai ñu pia đaŏ yơh anŭn. Gưt, gưt anai yơh. Yuăn pơdjai tŭ, Yuăn anŭn tŭ. Anŭn yơh gơ̆. Sĭt hrĕ tơ anai anŭn yơh tơlơi ih hrĕ. Sĕ ih hưn hơdun ai anai yơh. Anŭn yơh. Ñu mă lŏn kâo, ñu pơdjai kâo, krư̆ đăl kâo đaŏ Ơi Adai. Anŭn yơh ih hưn. Anŭn yơh. Ƀiădah ƀĭ sa đaŏ yơh. Ƀiădah đaŏ, drei ƀuh lĕ yơh, phung ayŏng amai adơi đaŏ anai. Dơ̆ng mơ̆ng năm 2018, 2008. Hlŏng ih lâo kơ anŭn đaŏ dŏ anai sa đaŏ gơ̆ đaŏ Ơi Adai mơ̆. Đaŏ Ơi Adai mơ̆. Pơ dun ai gơ̆ laĭ lĕ ih hrĕ truh kơ anai yơh, tơlơi ih hrĕ arăng tŭ juă ih, tơlơi đaŏ. Arăng mă lŏn ala ih, arăng krư̆ ih yua tơlơi ih đaŏ. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah hrĕ kơ anai mlŏ ƀuh. Lĕ mlŏ ƀuh anai lĕ lŏ ăl hĭ sĕ drei blŭ anai lĕ, lač mơ̆ng drei arăng mă tơ ñu. Mơ̆ng drei ngă. Ƀiădah kâo lač lĕ mrui anŭn. Ƀiă lač mơ̆ng hmei kâo 3 thŭn lăm IDC arăng krư̆ lah. Ƀiă hlơi ngă lĕ. Kâo ka ngă ôh anŭn, mă lư ka ngă mơ̆, lu mơnuih ka ngă ôh. Ƀuh yơh. Anŭn jing ƀu djơ̆ ôh. Snăn yơh, tuh kơ drei ai ƀuh anôk sang mrui drei blŭ đĭ. Snăn drei ƀuh, mơ̆ hmâo tơlơi jăk ôh. Jih jang tơlơi anŭn drei ƀuh sa. Ñu pia, tơdah ih ngă, ih dưm Ơi Adai tơ anăp ih, mơ̆ hmâo pô mơ̆ ƀơ̆ng ih mơ̆. Djơ̆ ih wa ñu. Djơ̆. Tơlơi đaŏ lĕ khôn snăk. Sĭt drei đaŏ, drei nao hŏ tơlơi kpă yơh. Drei mơ̆ huĭ kơ djai ôh, Ơi Adai lĕ drei dưm. Djơ̆ lĕ. Ya tơlơi arăng tŭ juă drei hưn yơh. Čang kơ aduôn ai thâo lĕ arăng mkra brơi kơ klei arăng tŭ juă drei. Snăn gơ̆ djŏ. Leh anăn lĕ drei khăm mâo ñu pia kơ sự nguy hiểm mơh hŏ aduôn ai. Arăng ƀuh dŏ nguy hiểm anăn, hruê anei drei dlăng Y Quynh hŏ. Y Quynh mâo srăng dôk ti anei ôh, Y Quynh srăng nao ti čar Mi, čar Canada. Brei đĭ găp dlăng, ya ngă ñu mâo phát lệnh truy nã leh. Leh ih mă thâo. Snăn dŏ mra nao. Bi dŏ an toàn leh aduôn ai lač mâo ôh đăo yơh, đăo yơh, ih đăo ih dôk ngŏk, ngŏk sĕ hŏ dŏ bih klam kram anei yơh, klam năm thâo lơh, thâo nao, thâo êbat dôk. Dŭn mă thâo, dŭn nao mă nao. Sĕ nao aduôn ai čang deh dôk nao kơ anei, mâo mnuih lač, mâo klei čang hmăng ôh lah ayŏng ah, mâo pap mơ̆ 10 thŭn rơkrư̆. Ƀuh rơiêu ôh lah, đăo yơh ƀiădah. Nă, aduôn ai lač leh, chỉ có 1% ih dưi nao čar Mi. Ih ƀuh yơh. 1000 čô ih lĕ 100 čô. 100 čô kơ sa čô ih nao anăn. Ih mâo nao mơ̆ deh. Mâo kơ sự nguy hiểm sĕ Aga, sĕ Y Quynh anei lah ih nao yơh. Gơ̆ ñu pia xứng đáng hŏ klei nao. Dah lui ñu cộng sản hrei mă mdjiê djŏ yơh. Truy nã mâo lĕ, rơphak mâo lĕ, rơngañ mă ai, ñu ngă bruă. Ƀu ih mâo ngă ih dôk snŏk, ih kơ dôk kơ anei lah an toàn, ih đăo yơh, đăo yơh, đăo yơh, ih đăo lui ñu djiê luč mơ̆ anei yơh. Snăn wa ñu. Mơ̆ng rai klang ih thua mă. Ih ƀuh yơh, snăn yơh jih jang. Drei khăm mĭn, drei blŭ, drei răng mơh, drei dlăng mơh. Si ngă, mâo tăm klei mơ̆ng ti ih blŭ, bi kâo ka blŭ ôh năm 2018, 28 tháng 8, arăng mă 181 čô, djŏ mơ̆? Arăng mă leh yơh, hlei blŭ anăn. Kâo ka blŭ ôh, jih jang ka blŭ arăng mă leh. Công ước của Liên Hiệp Quốc năm 51, arăng mâo ký mâo trại ôh. Arăng ký văn phòng anăn arăng dưi mă. Ti Campuchia, arăng ký trại, arăng mâo mă ôh. Anăn ti ñu mâo thâo săng, ñu mâo hriăm hră ôh. Ênguôt mă ai, tŏh nao kơ pô yơh. Aguah nao khŏk hĕ ƀăng kâo čang lač kơ kâo, blŭ kơ kâo, kâo đăl hĕ ƀăng, kâo mčah mơ̆ ôh jing. Tŏh klei soh kơ pô, bruă mă ngă ôh. Dơ̆ng mă hai lĕ tam tơm thâo nao ôh. Đăo yơh, đăo yơh, đăo wĕ mă ai ih, dah sĕ mgao. Đăo wĕ kâo lač, bơ wĕ mă ai ih, kâo mčah blŭ ih mơ̆n wa ñu. Snăn anei Dega deh snăn. Anăn kâo ră ruai hơnai lu kâo ƀuh kâo mưč, kâo mưč ôh jing kơ pap ñe mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, kâo mưč hlei ƀing ƀu thâo săng. Kâo nač hlei ƀu thâo hluh. Kâo pơrơmut hlei ngă asâo Yuan. Anăn mơ̆. Ngă ñu dih hă? Tơ dih ih dlăng mơ̆ng anai pơ anăp mơi lah nao pơ Mi lah. Ƀing tơ klŏng ƀăn ñu nao hă? Amen nao ñu dih. Dŏ Việt Nam djai Việt Nam, rai Thái djai Thái, dŏ pơ Mi djai pơ Mi mơ̆. Ƀu thâo krŭ lŏn čar. Anăn pap ñe ayŏng adơi mơi ră ruai anăn ƀu djơ̆ mơang pơgao ôh. Ngă lĕ nao yơh. Yuan yơh đức tin hy vọng. Hmâo tơlơi čang ih mơi ngă. Mơi đăo hmâo tơlơi čang kiăng lăp tlaih anai yơh. Yua mă ih lĕ ih kâo hmâo đức tin, Đức Chúa Trời, đức tin, Đức Chúa Trời ƀu hmâo giải thoát ih dŏ đức tin. Ƀu hmâo dŏ hy vọng, kơ hy vọng. Yua mă ih hy vọng kiăng tơlơi djai. Anai yơh. Yua hmâo kơnang, kơnang kiăng kơ djai, ƀôdah kơnang kiăng kơ mơ̆ lah, ih kơnang tơlơi mdrŏng anai, kơnang tơlơi mtlaih anai, kơnang tơlơi rơngai kơnang yơh. Tơ anăn mơ̆ pă, tơ kâo ƀuh pô anăn. Samơ̆ anai ñu tơlơi ră ruai ƀu djơ̆, mơi khâo pap, kâo pap ñe ƀing păng mĕt wa, mơi ƀu djơ̆. Ƀuh tơlơi soh anai, ƀuh tơlơi soh dih ôh. Mơi lĕ ră anai hlơi lĕ tơlơi soh Yuan plư. Yuan anăn ñu hiăp kơ mơi, mơi phản ánh lĕ. Mơi ƀu hmâo lui ôh. Yuan plư kơ ñu. Dah kơ̆t mơi thâo, mơi mơ̆ rup, ƀuh rup mơ̆ng anai pơ anăp dah mơ̆ mơ̆. Mơi či dưm đĭ rup yơh. Dưm rup yơh. Mơi mơ̆ đăng đĭ, đăng đĭ. Lui Yuan si ñu xử lý mă kơ ñu. Anăn lah. Bơni ayŏng adơi ƀuôn sang anai, ƀing mông leh, mơ̆ng mơi ră ruai lu, mơi tlao ayŏng adơi. Lač čăk lu. Kơ bơni jơpul.